Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu, João Paulo da Costa Rangel, agradese ba governu ne'ebé fó konfiansa ba nia sai hanesan embaixadór iha Reinu Unidu. Agradese ba konfiansa ne'ebé ke Señór Ministru, em nome pesoál do governu, fó ba ha'u, hamutuk ho Señór Prezidente da Repúblika, i ha'u agradese jestu polítiku ida-ne'e, i mós mai rona orientasoens ruma ne'ebé ke Señór Primeiru-Ministru fó ba ha'u. Atu bele ha'u tuir, bele ezekuta, bainhira iha ona Reinu Unidu. Orientasaun prinsipál Señór Primeiru-Ministru nian, hanesan ita hotu hatene, neste momentu, ita iha maun-alin nia feto lubuk ida ne'ebé maka bolu Reinu Unidu hanesan sira-nia uma. Hanesan fatin ne'ebé sira hela ba, fatin ne'ebé sira hala'o sira-nia knaar hodi moris. I buat ne'ebé ke ita-nia maun-alin nia feto sira halo iha Reinu Unidu, ajuda tebes ita-nia nasaun, ita-nia povu. Tanba ne'e, Señór Primeiru-Ministru fó mensajen atu servisu hamutuk ho entidade governamentál hotu, atu oinsá bele mellora prestasaun de servisu Estadu nian ba iha ita-nia maun-alin nia feto sira, ita-nia kompatriota sira, ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak ohin loron hela iha Reinu Unidu.